Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абоны студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абоны эфиры. Мадымайрӕмы аргъуаны уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон службӕ. Донаргъуыд райстой 100 адӕймагӕй фылдӕр. Отца, раба Божия, Милания, во имя Отца, аминь, и Сына, аминь, и Духа Святого, аминь. Сыхаг регионты ис гриппы эпидеми, цы мадзӕлттӕ ис цӕуынц нӕ республикӕйы. 75 азы рацыд зонадон интеллигенцийы минӕвар Цхуырбаты Замирайы райгуырды бонӕй. Уый стыр хайбавӕрд бахаста ирон зонадмӕ. Йӕ рӕстӕджы ахуыргӕндтӕ уыди Хуссары дӕр ӕмӕ Сӕгаты дӕр. Уыдонӕн сӕ хуыздӕртӕй ӕмӕ сӕ курдиатджындӕртӕй иу уыдис Цхуырбаты Замирӕ. Республикӕйы скъолаты ахуыргӕнджытӕн уагъд цӕуынц сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны тыххӕй курсытӕ. Сейчас у нас начинается новый этап 2016 года, и начался он очень успешно. С понедельника, со вчерашнего дня начали проводить курсы. Куыд ӕппӕт чырыстон дунейы, афтӕ нӕ республикӕйы дӕр банысан кодтой Доныскъӕфӕн. Мадымайрӕмы аргъуаны уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон службӕ, уый фӕстӕ Леуахийы донаргъуыд райстой 100 адӕймагӕй фылдӕр. Адӕм абон банысан кодтой донаргъуыд. Горӕты Мадымайрӕм аргъуаны уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон службӕ. Во что мы верим с вами? В смысле, кӕд? Мадам Осховдой. Но. Марайхъуысти. Марайдаманаги. Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Мадымайрӕмы аргъуаны уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон службӕ. Донаргъуыд райстой 100 адӕймагӕй фылдӕр. Отца, раба Божия, Милания, во имя Отца, аминь, и Сына, аминь, и Духа Святого, аминь. Сыхаг регионты ис гриппы эпидеми. Цы мадзӕлттӕ ис цӕуынц нӕ республикӕйы? 75 азы рацыд зонадон интеллигенцийы минӕвар Цхуырбаты Замирайы райгуырды бонӕй. Уый стыр хайбавӕрд бахаста ирон зонадмӕ. Йӕ рӕстӕджы ахуыргӕндтӕ уыди Хуссары дӕр ӕмӕ Сӕгаты дӕр. Уыдонӕн сӕ хуыздӕртӕй ӕмӕ сӕ курдиатджындӕртӕй иу уыдис Цхуырбаты Замирӕ. Республикӕйы скъолаты ахуыргӕнджытӕн уагъд цӕуынц сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны тыххӕй курсытӕ. Сейчас у нас начинается новый этап 2016 года, и начался он очень успешно. С понедельника, со вчерашнего дня начали проводить курсы. Куыд ӕппӕт чырыстон дунейы, афтӕ нӕ республикӕйы дӕр банысан кодтой Доныскъӕфӕн. Мадымайрӕмы аргъуаны уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон службӕ. Уый фӕстӕ Леуахийы донаргъуыд райстой 100 адӕймагӕй фылдӕр. Республикӕйы чырыстон диныл хӕст адӕм абон банысан кодтой донаргъуыд. Горӕты Мадымайрӕм аргъуаны уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон службӕ. Во что мы верим с вами? Мы с вами верим в Бога. А во что верит Бог? Бог верит в нас, людей. И никогда человек в своей сущности не может познать великого Творца нашего. Но человек может познать через Церковь Святую свою его человеческое существо, явление через рождество свое славное, через Богоявление крещение свое, через Церковь Святую, от святых апостолов, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. С праздником, дорогие мои братья и сестры! Дины кусджытӕ аргъуанмӕ ӕрбацӕуӕг адӕмимӕ традицимӕ гӕсгӕ ацыдысты Леуахийы цӕугӕдоны былмӕ. Донаргъуыд чи хъуамӕ райстаид, уыдон ацы процессӕн ӕппӕт дӕр ӕрцӕттӕ кодтой развӕлгъау. Донаргъуыд ист кӕм цыд, уыцы бынатмӕ ӕввахс лӕууыд тагъд ӕххуысы машинӕ, афтӕ ма уӕлвӕткон уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнӕн службӕйы кусджытӕ дӕр. Донаргъуыд уагътой Алайнаг епархийы сауджынтӕ. Иерей Хетӕгкаты Яков астӕуӕй ихджын доны лӕугӕйӕ аргъуыдта адӕмы, фыццаг рады уал сывӕллӕтты. Крещается раба Божья Миланя во имя Отца, аминь, и Сына, аминь, и Духа Святого, аминь. Крещается раба Божья Анна Злата во имя Отца, аминь, и Сына, аминь, и Духа Святого, аминь. Молодец, молодец, молодец. Тынг мӕ фӕцыди мӕ зӕрдӕ, фӕлӕ уазалӕй. Очень, очень, очень здорово. Значит, мне очень понравилось, было очень холодно, но терпимо, все было очень хорошо. Цӕугӕдоны рахиз фарс ӕрӕмбырд сты Цхинвалы цӕрджытӕ, канд доны аргъуыд чи иста, уыдон нӕ, фӕлӕ ма дон сисын кӕй фӕндыд, уыдон дӕр. Доныскъӕфӕны цӕрджытӕ ацӕуынц цӕугӕдӕттӕм ӕмӕ суадӕттӕм, сисынц сыгъдӕг дон ӕмӕ йӕ рахӕссынц ӕнӕдзургӕйӕ. Уырнынадмӕ гӕсгӕ доныскъӕфӕнты донӕн ис сӕрмагонд тых. Абон Леуахийы донаргъуыд райстой 100 адӕймаджы онг. Коцты Зӕринӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд Абон. Ӕрӕджы нӕ республикӕйы территорийыл ӕбӕрӕгӕй фесӕфт Виктор Иванов. Викторӕн йӕ фыд Владимир Зацепилин ӕрцыд Хуссар Ирыстонмӕ, агуры йӕ фырты ӕмӕ йӕм сиды нӕ телеуынады руаджы. Я Зацепилин Владимир Ильич, отец Иванова Виктора. Всех, кто знает местонахождение моего сына, прошу сообщить по телефону 8 929 804 97 22. Виктор, прошу тебя, объявись. Мама очень волнуется, мы тебя ждем. Возвращайся. Мах дӕр хатӕм, кӕд Виктор Ивановы тыххӕй искӕмӕ исты информаци ис, уӕд курӕг стӕм, цӕмӕй ӕрбадзурат мӕнӕ ахӕм номыртыл: 804 97 22. Цӕгат Ирыстон-Аланийы фӕзынд гриппы эпидеми, уый тыххӕй карантин ӕвӕрд ӕрцыд скъолаты ӕмӕ сабидӕтты. Дыууӕ республикӕйы ӕхсӕн ӕнгом ахастытӕ хынцгӕйӕ, тӕссаг у ӕмӕ вирус фӕзына нӕ республикӕйы дӕр. Ахӕм уавӕрмӕ республикӕ куыд цӕттӕ, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ. Дзыллон информацион фӕрӕзты фӕзынд ахӕм информаци, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе ӕмӕ Цӕгат Кавказы республикӕты конд ӕрцыд карантин ӕмӕ ӕппӕт ахуырадон уагдӕттӕ ӕхгӕд кӕй сты, уый тыххӕй. Грипп ӕмӕ ӕндӕр хӕцгӕ низтӕй рынчынты нымӕц у нормӕ 20% фылдӕр. Ацы хъуыддаг нӕ республикӕйы та куыд у, стӕй йӕ профилактикӕйы тыххӕй цы мадзӕлттӕ ист цӕуы, ӕппӕт ацы фарстыты фӕдыл нӕ исӕн къорд бахатыд Югосетпотребнадзормӕ. Данный вид гриппа в Россию пришел с юго-запада. Для нас интересен регион Северная Осетия, так как это близлежащая территория к нам. И на сегодняшний день там эпидпорог превышен в два раза. Соответственно, там принимаются также соответствующие карантинные и противоэпидемические мероприятия. Мы должны быть насторожены. Собственно говоря, комитет проводит мониторинг заболеваемостью гриппом в течение года, то есть круглогодично. И в связи с этим нами уже в 2015 году, в октябре, был разработан комплексный план мероприятий по профилактике гриппа и другими острыми респираторно-вирусными инфекциями. 2009 азы куыд уыд, афтӕмӕй ныр гриппы штамм афтӕ бӕрзонд нал у. Вирус дзӕвгар фӕлӕмӕгъдӕр. Уӕрӕсейы Федерацийы цы вакцинӕ арӕзт ӕрцыд, уый адӕмӕн массон ӕгъдауӕй арӕзт кӕй ӕрцыд, уый фӕстиуӕгӕн. Уымӕн ӕмӕ бӕлвырдгонд ӕрцыдысты низы сӕйраг миниуджытӕ. Низы симптомтӕм афоныл хъусдард куы цӕуа, рынчын ӕмбӕлон хостӕй куы хос кӕна ӕмӕ дохтыры амындтытӕ куы ӕххӕст кӕна, уӕд низӕн хос ӕрцӕудзӕн. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы низы миниуджытӕ дӕр кӕй сты хуымӕтӕг гриппы миниуджыты хуызӕн. Цӕрджытӕ Уӕрӕсейы регионтӕм активонӕй кӕй цӕуынц, уый фӕстиуӕгӕн тӕссаг у низ нӕ республикӕмӕ ӕрхӕссынӕй. В основном вот этому виду гриппа подвержены дети до 2 лет, это беременные и пожилые люди, у которых также иммунитет пониженный. Югосетпотребнадзор бакуыста комплексон мадзӕлтты арӕзтадыл ӕмӕ низы фӕзынд рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ йын хос кӕныны фӕдыл арӕзт ӕрцыд нывӕзт. Ахуырад ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадтимӕ иумӕ мадзӕлттӕ уагъд цӕуынц комплексон планмӕ гӕсгӕ. На основании той информации, которую мы получаем из всех лечебно-профилактических учреждений в республике, и также мы проверили, это обращаемость населения, и также посещаемость в школах и детских садиках, я могу сказать, что ситуация у нас стабильная и эпидпорог не превышен. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕппӕтдунейон организаци бакуыста ацы низы ныхмӕ вакцинӕйы сӕрмагонд хуыз саразыныл. H1N1-ы низы штамм зындгонд уыд развӕлгъау ӕмӕ йӕм уыдысты цӕттӕ. Низы ныхмӕ ис хос ӕмӕ дохтыртӕм тӕссагдзинад не взарын кӕны. Горӕты сывӕллӕтты поликлиникӕйы сӕйраг дохтыр Хӕныкъаты Лариса сиды ныййарджытӕм, цӕмӕй фидӕнмӕ сӕ сывӕллӕттӕн саразой прививкӕтӕ. Даже сезонного повышения заболеваемости нету. Но обращаемость, конечно, есть, и она будет, потому что каждый ребенок может болеть, каждый взрослый может болеть, поэтому от этого никто не застрахован. Что касается профилактических мер против гриппа, в частности против штамма H1N1, то эту профилактику мы проводили в сентябре, октябре, в первых числах ноября. То есть запас препаратов у нас имеется на сегодняшний день, планируем запастись еще, дети у нас под наблюдением. Что касается какой-то профилактических методов лечения, то это просто избегать скученности населения, особенно в детском возрасте, если ребенок немножечко даже респираторит, то его, конечно, в коллектив допускать не надо. Наши детские сады оповещены, школы тоже, поэтому больных детей просьба огромная не приводить в детские сады, в школы, чтобы не распространять инфекцию. Цы информаци нӕм ис, уымӕ гӕсгӕ паникӕ кӕнынӕн бындур нӕй, уавӕр у стабилон. Свиной грипп кӕй фӕхонынц, уый нӕ республикӕйы нӕй. Дарддӕр дӕр ӕппынӕдзух цӕстдарды бын уыдзысты республикӕйы ӕппӕт скъолатӕ ӕмӕ сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттӕ дӕр. Гӕззаты Еленӕ Куыдзиты Азӕмӕт информацион рауагъта бон. Энергоресурсы газифтонггӕнӕн инструкторон дӕлхай кусы газ хардзкӕныны нымайӕнтӕ ивыныл. Ног нымайӕн прибортӕ ӕвӕрынц уынджырдыгӕй фарс хӕдзӕртты къултыл ӕмӕ уый у фыццаджыдӕр абонентты хӕрзиуӕгӕн, банысан кодта дӕлхайы сӕйраг инженер Бететы Михаил. Ног прибортӕ уал фыццаг рады ӕвӕрд ӕрцӕудзысты газы хызӕгтӕ ивд кӕм ӕрцыдысты, уыцы уынгтыл. Бететы Михаил ма банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕрджыты ӕдасдзинады тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕдасдзинады техникӕйы уагӕвӕрд ӕмӕ нормӕтӕ ӕххӕст кӕнын. Уыимӕ ма ивынц абоненттӕн, адӕмӕн сӕ счетчиктӕ. Зӕрӕдтӕ ивӕм нӕ счетчиктыл. Кӕцы счетчиктӕ уыдысты заказгонд Минструйӕн, кӕд уын сты сертификат качествоимӕ, кӕд уын сты фӕстаг выпуск по новым технологиям. То есть ашы счетчиктӕ сты теплокорректортимӕ. Кӕд уын теплокорректор кусы, хӕусы хъуыддагыл сӕмӕй раст кӕна шы поток шӕ газопроводы шикарша ӕви нымас шава куыд ӕмбӕлы афтӕ. Иу стыр проблема шы ис махмӕ газовый хозяйство. Ӕви ма нӕ фӕзындис тынг бирӕ псевдоспециалисттӕ. Кӕд уын вӕрынч нӕуӕг котелтӕ, нӕуӕг водонагревательный прибортӕ, мӕ колонкӕтӕ кӕй хонӕм ӕви. Фӕлӕ сӕ вӕрынч афтӕ, уыдон кӕнынц тагъд, авӕрой ма сӕуой. Фӕлӕ сӕ бынат, сӕ вӕрд не соответствует нормам и правилам техники безопасности. Ахӕм бынӕттӕ сӕвӕрын байдайынц без учета ищи вентиляция, ищи дымоход. Мӕ курӕг стӕм адӕмы, цӕмӕй ахӕм специалистты кӕнын байдайынц. Во-первых, цӕмӕ кӕной? Цӕмӕй цӕуой газы службӕмӕ. Бететы Михаил ма цӕрджытӕн бахатыд, цӕмӕй сӕ коммуналон лӕггӕдтӕ фидой афоныл. Республикӕйы райдион кълӕсты ахуыргӕнджытӕ 60 адӕймагӕн уагъд цӕуынц курсытӕ. Уыдон зонгӕ кӕнынц ахуырады ног методикӕимӕ. Стӕй ма сывӕллӕтты цайдагъ кӕндзысты националон идеологийыл дӕр. Ахуыргӕнджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны институт курсытӕ сорганизаци кодта скъолайы агъоммӕйы райдиан ӕмӕ астӕуккаг ахуырады методисттӕн. Мӕйы дӕргъы республикӕйы скъолаты ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгты ахуыргӕнджытӕ зонгӕ кӕндзысты ахуырады ног технологитӕ ӕмӕ методтимӕ. Вот сейчас у нас начинается новый этап 2016 года, и начался он очень успешно, потому что мы уже с понедельника, со вчерашнего дня начали проводить курсы повышения квалификации для воспитателей детских садов среднего и средних и старших групп. И одновременно с ними работают сейчас учителя, преподаватели географии, с которым проводит курсы наш методист Кучмазова Светлана Ивановна. Ацы аз Ленингоры районы бюджетмӕ хаст ӕрцыдысты уӕлӕмхас фӕрӕзтӕ ахуыргӕнджыты командировкӕйы ӕрвитыны фӕдыл хӕрдзты тыххӕй. Ацы хъуыддаг ахуыргӕнджытӕн фадат ратдзӕн республикӕйы сӕйраг горӕтмӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны тыххӕй ӕрцӕуынӕн. Ахуыргӕнджытимӕ кусынц республикӕйы хуыздӕр филологтӕ, профессортӕ, зонады кандидаттӕ, квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны институтты методисттӕ, ахуырады къабазы кусджытӕ, кӕцыты хӕс у, цӕмӕй ногдзинӕдтӕ бахӕссой скъолаты ӕмӕ сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты хицӕн предметтӕ амоныны хъуыддагмӕ. Ацы хъуыддаг фадат ратдзӕн сывӕллӕтты дзырдарӕхстдзинад райтынг кӕнынӕн. Группа, которая работает в зале научно-исследовательского института, с ними работает Зоя Битарова, профессор нашего Юго-Осетинского университета. И она же является автором учебников, учебных пособий, вернее, учебных пособий для старших и средних групп по осетинскому языку и по красоте произношения, правильного произношения осетинского языка. И эта работа, конечно, необходима именно в начале года, потому что сейчас эти учебники, эти учебные пособия, они внедряются в детские сады, и с ними должны быть знакомы воспитатели. Потому что необходима работа над усовершенствованием именно того языка, которым мы сегодня пользуемся на бытовом уровне. Его надо повышать, культуру нашей речи надо повышать. Профессор, филологон зонӕдты кандидат, скъолайы агъоммӕйы ахуырады методикон чингуыты автор Битарты Зояйы лекци уагъд ӕрцыд сывӕллӕтты национ идеологийы бындуртыл цайдагъ кӕныны фӕдыл. Профессор ӕрдзырдта ирон адӕмы национ ӕгъдӕутты бындурыл, ирон традицитӕ кӕцӕй рацыдысты, ӕндӕр адӕмты хӕттытимӕ сын цы бастдзинӕдтӕ ис, уыдӕтты фӕдыл. Курсытӕ рацӕуыны фӕстӕ ахуыргӕнджытӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Оттаты Алена, Тыбылты Эльвира, Остаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Райгуырӕн бӕстӕйы раз йӕ лӕггӕдтӕ егъау кӕмӕн сты, уыдон нымӕцы ис Цхуырбаты Замирӕ Дмитрий чызг дӕр. Абон кӕд не хсӕн нал ис, уӕддӕр йӕ куыстыты ахадындзинад кӕны уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр. Ууыл абон сыххӕст уыдаид 75 азы. Стыр ахуыргонды фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Ирон интеллигенцийы хуыздӕр минӕвӕрттӕй сӕ иу, филологон зонӕдты кандидат, доцент, зонӕдты сгуыхт архайӕг Цхуырбаты Замирӕ Дмитрийы чызджы райгуырдыл сыххӕст уыдаид 75 азы. Йемӕ зонгӕ чи уыд, уыдон куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Замирӕ Дмитрийы чызгӕн йӕ иуыл сӕйрагдӕр миниуӕг уыд райгуырӕн бӕстӕмӕ йӕ ӕгӕрон уарзондзинад. Уый иттӕг хорз нысӕнттимӕ каст фӕцис Хуссар Ирыстоны педагогон институты филологон факультет ӕмӕ уый фӕстӕ та аспирантурӕ Тбилисы. Хорз зыдта персаг ӕмӕ немыцаг ӕвзӕгтӕ, ӕнтыстджынӕй бахъахъхъӕдта филологон зонӕдты кандидаты диссертаци. Хуссар Ирыстоны педагогон институт паддзахадон университетмӕ ивдгонд куы ӕрцыд, уӕд профессор Битарты Зоя фӕхуындмӕ гӕсгӕ райдыдта ахуыргӕнӕджы куыст. Паддзахадон университеты каст лекцитӕ ономастикӕйы фӕдыл. Хуыцаубоны куысты мӕ дыццӕджы фӕзиони. Махӕн уый уыди тынг стыр цӕф нӕ зонадӕн, нӕ зонадон кусджытӕн, нӕ институтӕн. Тынг ахӕм адӕймаг уыди, хӕйрӕджы дӕр сдзурын кодтаид, хъӕлдзӕг, худӕг. Кӕугӕ дӕр-иу фӕкодта. Иу дзырдӕй, мӕн мӕ ныхасы кӕрон фӕнды зӕгъын афтӕ, Замирӕйы хуызы мах фесӕфтам тынг стыр ахуыргонд сылгоймаджы, тынг стыр ахуыргонд сылгоймаджы. Куыд ӕмгар, афтӕ хорз уыди тынг, куыд коллективы иумиаг коллективы уӕнг, афтӕ дӕр иттӕг хорз адӕймаг, иттӕг хорз ахуыргонд ӕмӕ иттӕг хорз мад, иттӕг хорз бинойнаг. Мӕ хӕстӕджытӕн та уыди ныфс. Иуифарасадӕ фӕндзайӕстӕм азӕ йӕ амӕлӕты онг Замирӕ куыста Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты ӕвзаджы хайады. Растдӕр ам рабӕрӕг ӕвзонг сылгоймаджы курдиат, куыд иртасӕг, афтӕ. Йӕ аивадон архайд у алыварсон. Уый ныффыста цалдӕр куысты ирон ӕвзаджы синтаксис, ономастикӕ ӕмӕ апеллятивон лексикӕйы фӕдыл. Уый у ӕртӕ монографи ӕмӕ бирӕнымӕц статьяты автор. Фӕлӕ йӕ аивадон архайды уӕддӕр сӕйрагдӕр бынат ахсынц дыууӕ темӕйы – ирон ӕвзаджы ӕмбарынгӕнӕн дзырдуат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны топонимикӕ. Ахсджиаг мӕ тынг хорз куыст бакодта Замира иуырдыгӕй ирон ӕвзаджы синтаксисыл, ирон ӕвзаджы лексикӕйыл. Еныр лексикӕ дыууӕ дихы у: иуырдыгӕй апеллятивон, иннӕрдыгӕй ономастикон. Замира апеллятивон лексикӕйыл дӕр куыста. Мӕнӕ ӕмбарынгӕнӕн зырдуат чи у, уымӕн йӕ аразджытӕй дӕр уыдис, мӕ дыккаг томӕн та йӕ редактор уыдис. Мӕ уым стыр куыст бакодта. Мӕ ономастикон лексикӕйы кой куы кӕнӕм, та вӕччигӕн алчидӕр зоны, йӕ сӕрды фылдӕр хай уый схӕлар кодта ирон зонадӕн ӕмӕ фембырд кодта Хуссар Ирыстоны топоними, уымӕй дӕр ӕрмӕст Хуссар Ирыстон нӕ, фӕлӕ Хуссар Ирыстоны дӕс ирон хъӕутӕ уыдис. Уӕртӕ Картли, уӕртӕ Рацъы зӕххыл, уӕртӕ сонг Рустауы онг. Уыдон иууылдӕр фембырд кодта ӕмӕ уымӕй стыр ӕххуыс бакодта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон зонадӕн, канд ӕвзагзонынадӕн нӕ, фӕлӕ этнографийӕн, фольклорӕн, историйӕн. Гуырдзыйы агрессийы рӕстӕджы дӕр Замирӕ никуы ныууагъта йӕ зонадон архайд. Кӕд зыдта, хъысмӕты азарӕй йӕ куыстытӕ йӕ удгасӕй нӕ рацӕудзысты, уӕддӕр архайдта ӕмӕ тагъд кодта сӕ фӕуыныл, цӕмӕй йӕ фидӕны фӕлтӕртӕн ныууадза. Мӕн фӕнды зӕгъын уыимӕ, Замира хорз сӕттӕ зинад чи райста, ахӕм ахуыргонд уыдис. Йӕ рӕстӕджы ахуыргӕндтӕ уыди Хуссары дӕр ӕмӕ Сӕгаты дӕр. Уыдонӕн сӕ хуыздӕртӕй ӕмӕ сӕ курдиатджындӕртӕй иу уыдис Цхуырбаты Замира. Ӕхсай фӕнджӕм азы Урстуалты экспедицийы уӕвгӕйӕ ныффыста хорз ӕрмӕг ӕмӕджы ӕрмӕгы мидӕг уыдис иу термин ӕрмызыд, ӕрмыдзыд афтӕ ныффыста. Мӕ газеты ныммыхуыр кодта, газеты нӕ, журналы йӕ ныммыхуыр кодта фидиуӕджы ӕхсай фӕнджӕм азы. Социалон термин ӕрмыдзыд. Абойты Васо йӕ бакастис уыцы уац, ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, уымӕн ӕмӕ ӕрмыдзыд амоны адӕм ахӕм категори, кӕйдӕр армы бын чи басыдис. Ӕмӕ Абойты Васомӕ та уыдис йӕхи этимологи ӕлдар зырдылдар ма ӕрмдар уый афтӕ ӕмбарын кодта Абойты Васома, йӕ арм адӕмыл чи дары. Ӕмӕ Замирасы термин ныффыста, уый комкоммӕ дӕр баст уыдис йӕ этимологиимӕ. Ӕмӕ ӕхсай ӕстӕм азы Абойты Васо ныммыхуыр кодта уац, ноджыдӕр социалон термин ӕлдары тыххӕй, ӕмӕ Джум Замирайы ӕрмӕгӕй пайдагӕнгӕйӕ йӕ этимологи бафидар кодта ӕмӕ зӕгъы, зӕгъгӕ, мӕн ацы дыууӕ терминӕн ӕлдар ӕмӕ ӕрмыдзыдӕн кӕрӕдзийӕ фӕхицӕнгӕнӕн нӕй. Ацы аз майы мӕйы зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцӕудзӕн зонадон конференци Цхуырбаты Замирӕйы юбилей банысан кӕныны цытӕн. Ардӕм хуынд ӕрцӕудзысты йӕ бинонтӕ ӕмӕ ахуыргӕндтӕ Мӕскуы ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй дӕр. Теркоты Регина, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ӕнудӕсӕм январы йӕ 75 азы юбилей нысан кӕны курдиатджын биолог, популярон алӕвӕрд «Путешествие по родному краю»-йы автор ӕмӕ уадзӕг Габайты Владимир. Фондз азы дӕргъы нӕ республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ уый зонгӕ кӕны Хуссар Ирыстоны зайӕгойтӕ ӕмӕ цӕрӕгойты дунеимӕ. Республикӕйы уникалон ӕрдзы фӕдыл цы фильмтӕ сарӕзта, уыдон призон бынӕттӕ ахсынц престижон ӕхсӕнадӕмон фестивальты. Многое можно извлечь из этих передач. И как только услышат музыку, они уже бегут к телевизору и смотрят вот наши передачи. Ну, приятно бывает, конечно, слышать такие вещи. И хорошо, что мы чем-то можем им помочь, чем-то... Ну, я вообще считаю, что незнание родной природы все равно, что незнание родного языка. Это почти на одной параллели. Паддзахадон телерадиокомпани Иры коллектив дӕр арфӕ кӕны Габайты Владимирӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Нӕ зӕрдӕйы зӕгъы бирӕ азты ӕнӕниздзинад ӕмӕ сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ. Габайты Владимиры фӕдыл юбилейон алӕвӕрдмӕ кӕсут нӕ абоны эфиры. Ныр та базонгӕ спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Горӕт Алагиры уагъд ӕрцыд ӕвзӕнгты хсӕн Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионат армспортӕй. Ерысты хайад райстой Хуссар Ирыстонаг спортсментӕ. 60 килограмм уӕзы категорийы ерысты аккаг ныхмӕлӕг нӕ разынд Хӕбӕлаты Арсенӕн, кӕцы финалы фӕуӕлахиз нӕ командӕйы иннӕ минӕвар Кӕсӕбиты Владиславыл. Уый та ссис дыккаг. Владиславӕн ацы ерыстӕ йӕ спортивон карьерӕйы уыдысты фыццӕгтӕ. Чагъ басӕттӕ кодтам, сӕрмагондӕй сӕттӕ кодтам, нӕ весыдыстӕм бирӕ лӕппу, 20 лӕппуйӕ маджы дӕсимӕ рахастан, финалты архайдтон нӕхи спортсменимӕ. Ма мӕ бузныг фӕнды зӕгъын нӕ тренертӕн дӕр, кӕй нӕ басӕттӕ кодтой, Бететы Аланӕн дӕр, Гасситы Сусланӕн дӕр, мӕ Джиоты Валерийӕн дӕр, мӕ Косты Димӕйӕн дӕр ма стыр бузныг фӕнды зӕгъын. Иуыл им акодтон 11 хӕсты ма финалы ӕрхаудтӕн, мемӕ залы чи тренировкӕ кӕны, уыимӕ. Ма мӕ хӕстӕй райгондӕй баззад. 65 килограмм уӕзы категорийы дыккаг бынат та бацахста Къӕбысты Сӕрмӕт. Цхинвалмӕ ӕвзист майданимӕ ма рцыд Дыгъуызты Милена. Уый архайдта иу уӕззаудӕр уӕзы категорийы. Тренертӕ Коцты Дмитрий, Бетиты Алан, Гасситы Сослан ӕмӕ Джиоты Валерийы хъомылгӕнинӕгтӕй ма бронзӕ майдан рамбылдта Хӕбӕлаты Эдуард. Бацахстон ӕртыккӕгӕм бынатмӕ. Фидар лӕппутӕ уыдысты, иразмӕ дӕр ма цӕмӕн рахӕрхоттан, фӕлӕ ацы хатт хуыздӕр ахастам ӕмӕ адон уыдысты отборочнитӕ Россиямӕ ӕмӕ фыццаг ӕртӕ ссыдысты сӕуджысты Россиямӕ февралмӕ. Уырдӕм дӕр джагъбосӕттӕ кӕнджыстӕм ма. Дарддӕр ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.